Jadi seorang manusia itu melakukan kesalahan. Saya sudah sampaikan di beberapa tempat ini. Dia tidak keluar dari satu di antara tiga sebab lah. Melakukan dosa ni, maksiat, tidak keluar dari satu di antara tiga sebab. Yang pertama, karena sebab kejahilan. Orang melakukan maksiat kerana kejahilan. Apabila orang yang seperti ini melakukan kesalahan, lalu diingatkan oleh orang lain, dan segera ia bertaubat, maka taubatnya diterima oleh Allah. Coba semak An-Nisa 17. Pada ayat itu, Allah Azza wa Jalla berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Innamat taubatu 'ala Allahi lilladzina ya'maluna as-su'a bijahalah thumma yatubuna min qarib. Kemudian wallahu yatubu 'alaihim. Itu dia, wa kana Allahu 'aliman hakim. Sesungguhnya taubat yang diterima pada sisi Allah, taubat dari orang yang melakukan maksiat bijahalah, karena sebab kejahilan. Thumma yatubuna min qarib. Setelah diingatkan tentang kesalahannya, dijelaskan kepadanya kenapa ia salah dan ditunjukkan mana yang benar, lalu dianjurkan untuk bertaubat kepada Allah, segera ia bertaubat. Thumma yatubuna min qarib. Segera ia bertaubat kepada Allah setelah menyadari kesalahannya itu. Maka orang yang macam ini diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Maha mengetahui bahawa hambanya ini melakukan kesalahan lantaran kerana sebab jahil. Oleh itu, kejahilan, ya, kejahilan adalah faktor yang memang setiap orang pernah berada dalam kejahilan. Ya. Kalau saya ingin rujuk jauh sikit dalam surah 1678, masa kita lahir, apa yang anda tahu? Ingat tak? Coba bagi tahu pengalaman masa baru lahir. Tidak tahu apa-apa. Allah bagi tahu pada kita di situ. Surah 1678. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Itu kalimah la ta'lamuna syai'a. Wallahu, dan Allah, akhrajakum, telah mengeluarkan kamu min, dari butuni ummahatikum, dari perut-perut ibumu, dan semasa kamu lahir itu la ta'lamuna syai'a. Betul tak kamu? Oi kamu. Betul ya? La ta'lamuna syai'a. Kamu tidak tahu apa-apa. Memang kita tak tahu apa-apa pun. Maknanya kita start dari jahil. La ta'lamu ay bermakna jahil. Kemudian biiznillah Allah menganugerahkan kepada kita alat-alat untuk mengubah diri dari jahil kepada ilmu, yaitu dikaruniakan as-sam'u wal absar dan wal afidah. Okay. Pada ayat itu selanjutnya, kemudian Allah ja'ala lakum, menjadikan bagi kamu, menganugerahkan kepada kamu pendengaran, penglihatan dan akal fikiran, supaya kamu bersyukur kepada Allah. Itu alat yang Allah bagi. Maka secara tadrijian, gradually, step by step, akhirnya Allah menganugerahkan kepada kamu ilmu pengetahuan. Dari situ berubahlah minal jahli ilal ilm.
Kemudian Allah memerintahkan juga dalam ayat yang lain, Allah perintahkan kita untuk mengubah diri minal jahli ilal ilm. Antara ayatnya dalam surah 1643. Antara ayatnya itu 1643. Jadi ada kalimah fas'alu ahladzikri in kuntum la ta'lam. Itu ayatnya, fas'alu ahladzikri in kuntum la ta'lam. Itu perintah dari Allah. Maka tanyalah oleh kamu ahladzikri, orang yang pandai, in kuntum la ta'lamun, jika kamu tidak mengetahui. Jadi ada manusia ni, ada yang ahlu zikr, ada yang pandai, ahlu zikr, dan ada yang jahil. In kuntum la ta'lamun, jika kamu mengetahui maknanya jahil kan. Jadi ada Allah membahagikan manusia dalam aspek ilmu pada dua. Satu ahlu zikri, keduanya orang yang jahil. Kepada orang yang jahil Allah arahkan apa? Untuk bertanya, fas'alu. Kalimah fas'alu kata kerja perintah. Biasanya kata kerja perintah itu hukumnya wajib. Oleh itu, talabul ilmi kama qala Rasulullah SAW, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu itu hukumnya fardu ke atas setiap muslim. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Dari sini saya ingin ulang lagi bahawa jangan merasa bertuah jadi orang bodoh. Okey? Alhamdulillah, saya jadi orang bodoh. Sebab tak banyak beban dan kewajipan. Begitu kan? Sebab kalau saya belajar banyak ilmu, banyak pula nanti tanggungjawab. Baik saya jadi orang bodoh. Kalau dia sengaja menyengajakan seperti itu, menyengajakan dirinya, menempatkan dirinya untuk dalam kelompok juhala atau awam, orang awam, maka kepada orang ini kita ingatkan dengan dua ayat. Kena amaran dari Allah ini sangat keras. Kalau dia sengaja macam itu sehingga mati, bagi tahu pada dia, confirm anda itu calon penghuni neraka. Na'udzubillah min dzalik. Ingat surah 7 179. Ingat, alhamdulillah. Kalau tak ingat buka. Di situ Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, walaqad dzara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins. Pasti akan kami penuhkan neraka jahanam terdiri dari kebanyakan jin dan manusia. Lalu kenapa mereka akan jadi calon penghuni neraka? Lahum qulubun, kami anugerahkan pada mereka akal fikiran, tetapi la yafqahuna biha, sengaja tak mau belajar, tak mau faham, sengaja ni. Okey, la yafqahuna biha. Manusia itu tidak diciptakan oleh Allah dalam keadaan jahil, tidak. Okey, kerana Allah menganugerahkan alat-alat untuk itu, lalu diperintah untuk digalakkan untuk mencari ilmu. Kalau ada sengaja orang dianugerahkan oleh Allah akal fikiran tapi dia tidak mau belajar, masuk dalam kategori ayat ini, la yafqahuna biha. Kedua, walahum a'yun, bagi mereka kami anugerahkan mata yang dengannya ia dapat melihat ayat-ayat Allah, ayat kauniyah, ayat Qur'aniyah, dan ia merupakan pintu ilmu, tetapi membutakan matanya, tak mau tengok, tak mau memperhatikan, tidak mau melihat, tidak mau insaf dan sedar. Banyak ayat-ayat Allah yang setiap saat, setiap hari berlaku dan berlaku dan bergerak di depan matanya, tapi dia buat aja, tak mau tengok. Dalam surah Yasin yang anda semua sudah hafal, Allah berfirman, wa ma ta'tihim min ayatin.
Aywa min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridun. Seperti itu. Tidaklah datang satu pun ayat-ayat dari ayat-ayat Rabb mereka, tetapi mereka sentiasa buat aja. Buat tak tahu, ya. Na'udzubillah min dzalik. Ada ayat ikhtilaful laili wan nahar. Misalnya kan, salih bergantinya masa malam dan siang. Ada panas, ada hujan, ada bulan, matahari, bintang. Bahkan pada diri kamu sendiri ada tanda-tanda yang menunjukkan wujudiyatullah, uluhiyatullah, qudratullah, azamatullah. Tetapi ada orang yang seperti itu, sengaja membutakan mata. Walahum adhan, dan mereka ada telinga. Kami anugerahkan pada mereka telinga yang dengannya mereka akan mendengar seruan. Munadin akan mendengar yang menyeru mereka. Yang menyerunya Allah melalui lisan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang ulul albab berdoa kepada Allah, Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Kan dalam surah 3 itu, ayat 193 itu. Rabbana, wahai Rabb kami, innana sami'na, sesungguhnya kami mendengar, maknanya menggunakan telinga sebagai anugerah yang dianugerahkan Allah kepadanya. Ini orang ulul albab. Tapi ulul lembab tidak mau menggunakannya. Ini seperti itu. Sami'na, kami mendengar, berarti yang didengar itu suara kan? Apa yang didengar? Munadin, seorang munadi. Sami'na, yakni yang menyeru. Munadin itu, munadian yunadi lil iman. Siapa munadi itu? Imma Allah wa imma Rasul. Misalnya Allah menyeru, ya ayyuhal insan, ya ayyuhan nas, kan itu, ya bani Adam, ya ayyuhalladzina amanu, itu nida minallah, seruan dari Allah. Nah, orang mukminun ulul albab mereka mendengar, kata sami'na munadiyan yunadi. Yunadi ke mana? Lil iman, kepada iman. U'budullah ya ayuhan nas u'budu rabbakum, seruan dari Allah, wahai sekalian manusia, ibadatilah Rabbmu. Kita mendengar yunadi, menyuruh mereka ilal iman, ila tauhidillah, fa amanna, lalu kami beriman. Tapi kalau orang yang sengaja tak mau mendengar, mereka yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim, mereka meletakkan jari-jari mereka menutup lubang telinga mereka. Itu bahasa kiasan, maknanya mereka tak mau dengar. Minta maaf, jangan cakap agama depan ai. Tak mau dengar. Tak mau dengar. Sorry, I tak mau dengar. Kalau orang dia sendiri sengaja menutup pintu ilmu, bagaimana mungkin dia akan berubah minal jahil ilal ilm? Nah, orang yang macam ini, tengok ayatnya. Balik lagi pada surah 7 179 tadi. Ulaika kal an'am. Bukan sebuah berita, tapi ini taubih, Allah condemn. Ulaika kal an'am. Surah 7 tadi 179. Allah umpamakan mereka seperti an'am. Bahkan balhum adall, lebih sesat. Kalimah dalal untuk manusia tidak mungkin untuk binatang. Binatang ada mata, ada telinga, tetapi itu sifatnya fizikal. Dia bukan alat untuk memahami. Okey, serulah lembu yang telinganya lebih panjang dari telinga kita, atau gajah yang telinganya lebih lebar, serulah. Dia tidak akan faham, kecuali Tarzan lah yang menyerunya. Kalau Tarzan yang menyeru, mungkin dia bahasa dia lah Tarzan. Tapi kalau kita yang menyeru, dia tak faham. Tapi ada telinga, itu kal an'am, seperti binatang ternak. Allah tidak menyebut bahimah. Bahimatun itu sebut beast, yang wild, yang apa?
yang liar, mencari makan sendiri. Tapi kalau an'am dalam kandang, disimpannya. Dia tak banyak bergerak, tak banyak exercise. Kerjanya apa? Makan. Lepas makan, dia tidur. Dalam 35 hari, ya besar terus disembelih. Itulah an'am. Kal an'am is a curse dari Allah, taubih. Allah condemn orang macam itu. Balhum adall. Kalimah adall superlatif daripada dalal. Lebih sesat. Ulaika humul ghafilun. Jadi kepada mereka yang menyengajakan diri tidak mau belajar, sengaja nak jadi orang bodoh, bacakan ayat itu. Serius ini. Calon penghuni neraka jahanam. Orang yang ada keinsafan dalam jiwanya, ketakutan, ada iman, pasti akan they feel tremor every time mereka membaca ayat ini. Dan mereka tidak mau dirinya disamakan dengan an'am. Maka mereka nak mengubah diri bahawa mereka bukan an'am, mereka adalah sebaik-baik makhluk. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani Adam. Banyak ayat seperti itu. Telah kami memuliakan Bani Adam. Jadi mereka sendiri yang meletakkan dirinya asfala safilin. Tsumma raddadnahu asfala safilin, kerana tidak bersyukur kepada Allah dengan menggunakan deria tadi, hearing, sight dan mind tidak digunakan, maknanya mereka telah mencampakkan diri mereka pada taraf yang begitu rendah, lebih rendah daripada binatang ternak. Na'udzubillah min zalik. Orang yang macam ini nanti di akhirat akan menyesali diri dengan penyesalan yang tiada taranya lah di dunia ini, kerana tidak ada masa lagi. Menyesali diri di akhirat, tak ada masa untuk menebusnya. Lebih baik kita menyesal di sini, di dunia ini. Mungkin Allah memberi peluang, ruang, kesempatan, walaupun mungkin sempit, untuk menebus, memperbaiki diri. Tapi di akhirat tidak ada jalan. Perhatikan surah Al-Mulk ya, Anda semua sudah hafal. Taib. Akan ada dialog nanti di akhirat antara Ashabus Sa'ir dengan malaikat yang ditugaskan untuk menjaganya. Pada ayat yang ke-8, kullama ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Jawaban mereka benar. Qalu bala qad ja'ana nadhir, tetapi fakadzabna, bahkan waqulna ma nazzalallah ma nazzala rahman min syai'in antum illa fi dhalalin kabir. Nah, kemudian waqalu, di sini mereka menyesal. Lau kunna nasma'u, tengok, seandainya dahulu masa di dunia, semasa penyeru datang kepada kami menyeru, iaitu Rasul yang telah datang kepada kami, waktu itu kalaulah kami nasma'u, tengok, merujuk kepada hearing tadi kan. Kalau kami mendengar apa seruan tadi. Setelah nasma'u, bukan kemudian nasma'u full stop, diikuti dengan apa? Aw na'qilu. Begitu maknanya mendengar kemudian memikirkan, jadilah ia ilmu. Maka ma kunna fi ashabis sa'ir, tentulah kami tidak akan menjadi penghuni neraka yang menyala-nyala. Itu adalah perkataan penyesalan yang luar biasa. Menyesali diri kerana dahulunya waktu di dunia buat aja, tak mau dengar. Jadi nanti akan menyesal. Tetapi penyesalan itu tidak berfaedah sama sekali. Fa'tarafu bidzambihim. So apa maknanya kalaupun mereka mengiktiraf dosa-dosa yang mereka lakukan? Fasuhqan. Tu bacanya macam itu. Fasuhqan li ashabis sa'ir. Okey, confirm kalau ikut musabaqah tak akan jadi Johan. Kalau baca macam itu, confirm lah. Okey. Terperanjat juri pun ya. Nah tadi, fasuhqan li ashabis sa'ir. Kalau itu perkataan untuk
melaknat, mengutuk, na'udzubillah min dzalik. Jadi sekali lagi, bagi mereka yang melakukan dosa atau maksiat, maksiatnya ada dua, pernah dikatakan dahulu, meninggalkan perintah atau mengerjakan larangan. Kerana lantaran dia jahil lalu bertaubat kepada Allah. Pada surah 4 tadi ayat 17, Allah menerima taubat mereka. Alhamdulillah. Sekali lagi, tidak ada manusia yang tidak bermula dengan tidak tahu. Maka kita mesti mengubah diri minal jahli ilal ilm.